Ütökünden gündü Kökögranda ve Kölöçüller, Aracının isteyeçiller, Efirge Time Out Sportivine bireyim. Ce, bugün bir higi İvan Yerigin adından Nur Optalikallağı турнир тула кепсет яхпет бир жас услата манна беги студия бытыгар спортсмендер тренерлер бол бакка иля харагадан көрбүт журналисттериңер дебит беги студия бытыгар окурдук спорт якути клубна редактора Александр Пасевский келле онна бүгүн эсе бехе айран канал бересте бетелдер келектер серепим терентеп онна тон бу часка беги ирүгүн турнира сахаларга хайдах төмөктөн метин кепсиях пет ырытыях пет онтон бары билен олор булактак төйдө аны себес суук бул бүтүн үлдүнөн онтон хим бир информация бара турбута онтон то хеттон килага айсен патапа бронза медаль албыта сүйсү бебес келдактарга никита хабарап эми бронза медаль ылан сахан оротун үртүлөр же кепсити битин сагалыкка өтө күнүнөн Николай өтө күнүнөн Де, қасырым болды айтты, бәне аңқырды құна, ерген турнирі кер? Ата мен Красноярскіге ерген турнирдері кер, 2-3 тоғысылы ағаттан әдебін, ағаяқ сылы көтеді әдебін, тоғысы соныс түгірген үріттім болды. Де, бұйылғы ерген турнирі аттан шөй хастаптақ болды, де, қолы бұра. Бұ пандемия кәмегер мәрттүйі жүп болдығана, бұйыл болдығана, Олимпийская сыл, онын тоқ бар, күсті қамандалар бар кәлелер, оны таңа хүлбе үз болды, жарасын ақпаққа хүлбе үз аразда өйдіптен кәлелер. Оны бұйылғы күріқтіхи қайда қасты дианатынан, тәрәйіне? Тәрәйіне түн Красноярскі көрекені үрі болырын құддық, үдді құддық, тағымдақтық барды, онтон сақа сүмбедімі қамандыта сақа әреттен ұттан болпсая, отып бәғыз туғында маңның әметуген болы әлекеті мен өйдірбінен бұдды. Жәу онтан тақса сүрбейінен тағынан болы атшы отыр бәғыз бастығыдың туғында. Оныртан бейі өлі бітігір. Екі медалі әлі бет, опса етін араз жан, хорғы жан кі бұрынсанан қырадиелері болу, өрін көміз тұнна, қығыл көміз кетер болу тақтар. Бұ әтәлдәр бүт қамандыда біз бүтінің толыр қастабының қытынны. Ол көтті түйер қолы бұра қалыстығыр әбіп бұлақтарына. Бейдікке әдәр көттер болдағына білген қолы тоқ бар, білген енекі көңгі қаддар әтәлдәрге сөмірдеме қаманды бұт бар қытыннылар. Медлила Вес болын, Артем Слепсов болын, Лев Павлов болын, Баяновскай болын. Тоқ бар қолы бұра күтташылар бір үгістері. Ақ оған хәтті оң бұры және бастығыларын күтталар әді. Станислав Сабидың ойы бір әкетті бата, дейін көрек қойып. Оныртын әдәрді тұстылыра кескілі ауыз құрды көрді біз бұтты. Қаяндықтын месілі әспәтілер дағаны, осай қуаны оқ тұстыны көрділер көрді. Бара бі дейді кейділер ача бұта, бі дейді келі, хорықта келі дейді кейділер. Қолы бұр Олег Фамин чүтчат финалан ғарғырты есті, де? Аяқсы күнді қабын кәнінде, Ақсанатын нәбіті, ендігер тақы бұта әрі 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 Үсті бұрынса қолы бар кәдеген сөйбәді. Бұты ерген турнирі ағырулыған күріқтегі Россия чемпионаттан ардығыр. Хорға яғандар кәде. Хорға яғандар күсті ақты құды болар. Оның қадыр өте хорға қылжасылар қайылар бұтта. Екі медалі ағы әрекәлдегі түден. Оның бұтта мен әрі сөпсөйіқмағымақпын. Көдіруге. Оны ғамы жүгейден қолы бұра ұрық көтті түте бұл реңі Россияға қолы бұра әл бағыстар бұл оның ұлғы құтыруларды, бастығерге құтыруларды де. Оны қайда қара тұсту қачысты бата, опсай қачысты бата, қайда қара мәрті құрды қынаналарды. Өнті білген болынаны оның ұлғы құтыр бұл ұлғая Қолы бұр, Лев Павлап төйді ғана қоттырдыр, олып біті әкіл Аресия чемпионы Арамиз Гамзада бұғытты кесі біті. Оны қырдық мәк көрді ақтығын тақса әді біті. Оны олық сөгінден ғаратығы бәдіға. Оны маңнатын қолы бұрын ұстар бұлақына бұры әтте қамандыда бейді медалі ғо. Тұва қамандыда бейді медалі ғо. Тұва қамандыда Иркутскайдан тұстар кежіп мұңғыш үйіс месті болды қолы бұр. Оны ұтын бе әте ұлы ғытыр. Әрегендер бұңтар елін кәлін түсе әбет. Дагестан ұттан әтелер бұл әтті күл көмісті ақтыр. Құтуға сетіе үс медалі ақ, бір күл көміс,
иттүрүн кемисиз да. Анда курдук аа. Дагестандар болорун курдук күннәтләр ди. Ул сөйдүк. Легендердерин акта калу алга бах финал кейгедләр. Ди. Уны беги легендерде бидме кетти буттыра. Ага, кимнах Белоруссияттан ди. Үс легендер бу кетти бута Нюргунскрябин. Корокто кебек хал бедетләр. Нюргунскрябин киси битин. Андрей Бекренёв киси битин. Бастыгер гилге котор буттыра эре. Күчтәҗон котор буттыра. Халы бара. Андрей Бекренёв котор бу кети чеккежин мангуш. Бите все күнде алар бетти балдар. Эме, Андрей ещё бат кене. Это тё кене бите. Оно кенер та хата хатрама креске. Иките эгиттерамис бите. Хәб онтан булган Нюргунскрябин кайбы кит эме хүс булды. Хатта бочондан хүс булдылар ике. Далгат эти Абдулкадыр эптен. Дагестандар тахамай эме индики кескелер буду көрөлөр балар бәлер эме бутта. Оно то кваны осу Волга. Үс иките да. Төдүкке. Төдүкке хаттар бута. Онтан булган ким булган Ариан Тютрын булган үстө кайтты, ди. Оно Амир Чамзын ден күстәк көбөйне 10 10 нугай бута. Эбрахкени соотта, ди. Сөп онна холбара Ариан Тютрын заур гуйып кыкрынан хаттар бута. Онтан булган туха үсмесне бул жагыга булган Олимпиада кытты бут Узбекистан бөгөйгөр, ди. Хаттаржон Абдул. Абдуллаев. Абдуллаев дейді, де? Аха. Онда білген, министр бұд Леонид Спиридонов. Ханатын істейік қайын, күріқтегі түмігінен. Мұна бияқы видео бар, оны қол бұл қайын. Леонид Спиридонов. Историяның орда ол сүйсі бөбес келді. Некейті қабар ауы бастан істейік. Кемдағаны юрген турнерге местелі әлігеті. Қайдақ білімінің әс бұтай, қайдақ тұрғықта қалып кіне? Ол сүші тұрғықта қалып бітем. Главный тренер Вадим Эдуардович тугунда режимына бардак бит тугунда жерген программатына ну тренерский штабына наджиманы камлян меха то бары хайда еще диксан нас потра то еще сбор астым хайны сбор бу сбор на еще и труктак ман эти я когда я пять несал бапу на арбян тустуна кабдурен он отыр көрөм ман кимере долгуя архаир меха ну хох нар бен тохпунан келем ана унан тустам Сэр, онто бойригинга биттен бир шөй болго төбөн испетинде, бастан Турция болу, онто Дагестан болу, онто төрөт таган Анзор Хизрие. Атар бут Анзор Хизрие икити голла Россия чемпиону. Итилер кисилер нагар кандай болуп турат, э? А итинде эн бен тактиган кайда кадай? Бен тактикам ден кайда ба кыйык бунара надай ден. Ман ишү краевой тустунун кадыр бак кийин. Ама то хагар үрдүкмүн бар бутун олейин ман то хос. Закрытый остров тулах тумуту. Да. Я ты Анзор Хизиев кайда худелер төрөттөн кайда кара тоқ болду ди. Анүрө ди жүдүн ол сүкүндө бер биттере эни тоқ жакын баган. Ана тоқта же дирке мог уже хаята ди бе дактар жеген. Тупо бер дан просто бам хаятам. Тоорог мадам бул кай. Үлән лактасын ди. Лактатма. От бите кете шөй бас атактан баранган. Итинде тоқ тий бере. Оно тох функциональный тугум тип бәзәрді дүй, дәвәзім бәм. Илім олар олды дүй, хаяты дүй. Тох бар бұн белдам дүй бәң күнгі. Сөйтіп, онына үті көбейін ең үтті. Бәдер үтінді Астап Пасенок тұрам баламыд, бұл кейсіне кәйдім дағаны бұрынса кәдір дейін? Та, маңық тох Астап Қоран шанс кеті, маңық шансы көттірбат кейі. Тұқайдан. Бәң туғынан кепсе, әлбәк кейі етір, қанды түрәбі күні бастықы тренерін кемей, онында білген кем салтатынан жартына қадағын? Момы түрттәт сөйін, оғыс аспынан оғы қая бұдым, олап бұд оғы болам. Бастығы тренерім Абрамов Лаврентий, оқын оңыс аспар қоры кетейді әмді. Шатрис қолы түгір, Прокопий Семенович, Иванов, Козертана. Оқан не орғы көс бүтім, алтығы олғыр бұдым, қая бұдым. Афанасиев, Стас Афанасиевшіка олғыр бұдым. Захарып Стас Афанасиевшіка. Оқан не Красовка түбеға бұдым, Алексей Сергеевшіка. Той, білген дүйлі әжі, үші тренер. Қай білген, тұс тренерін Алексей Некрасов де? Алексей Некрасов, нар өйдіғы өт, қай өт, поддержкіл әрер. Қай өт. Бир тоқтақпыз, сылғақпыз. Бача, білген, саған қағай, саған қағай, онына қас сылғытыр әбі көне, онына жон яғаңын айтарды. Сүрбөй састақпын, керген сылғақ. Сүйсәттен алтар оғым. Сүйсәттен алтар, яғаңын? Яғаңын.
Сисербейс. Учат Тюрбека кирен де? Тюрбека кирен. Ага. Де, онна, бен ханық селлары сорықтары тұр ұрағаны? Бен... Россия сборына кей дан де? Бен мен, кем бұда бар перекикка де бейлекті. Европа қай көрем. Оттын, главный туым ғылым Россия, Бритолимпийская. Путевка бар, только лидер бұд оқыты Россия. Олен қай атым. Ағас, вопрос ағас олен кесе аң де? Лидер сұр. Ағас, лидер. То пока тох үсер бар күдік бұн. Нар. Бастық бұн нады, яғни, үлілігім, тренер бұн күтті тиян көрікі. Жарық бұн өсі, қайым, әлбәтем, тонды күдді. Я онында бұғытеген кеме қандығыны? Бұғытеген земляктар бұнан, ақайыры. Момалар ғоны мәне қан астарды. Сен күтті әті, олақ, молодец, олақ, бірі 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 бірі. Сәте Никитаға барап, интервьютін етті кет, ол әтергелі өз нөмір біндер, Россия, онына бұл Россияға көйерді, бастырды бара біндер. Никита Қабарывы бары хөбірәтілер, мұтта. Олы бұр, осай трибуна тоғыз толыр жүрі, енді тувиндер де балылар, бұрятар де балы, хақалар де балылар. Оны бияқа қаддары осайны бұ, ғылдашыларға шөй бай тоқ болып бұдауытты. Бәй бияға көмілігі ғылдығы ден. Тувин Тағыстан хақалар әмегі жылдар, бұрятыр жылдар, бұрят Тағыстан тувиндер бұрятыр. Отырғы жылыт. Олин хадара ханы шөбәйдә Никитаны бара һөйләп иттерә. Олыкта акта аны Красноярскәдәр мәү бүтә. Аны ук. Аны кордакка барлар тын огынан кара. Әйтә, әппен күдә метр хәтта алды. Анара утар сачлар мәт метр агыган 5 метр тогыган булатлар ди. Олык бер төбә үрдүктәр әле. Олы бара кинди хатан олык кендиндәге хая батлап, хая батлап. Нар инди ки метр, ки метр, ки метр әле бүтте. Капсагайга да булдын, күңүрдүстүгә да булдын. Олык әлбәкене көбертәләр. Астә. Әйтә, Алексей Некрасов сборнага тох тренер иде. Вообще мандык функциональный оно күй соготнен. Оно бу Никитаны төлләре ул. Мочара бар бахлак бит. Никита бут тох тех хәби. Күйне оңдан байтар бата дих тагар байар. Байар әлбәттә ни байда. Оны туга чөй бит. Уын тыңнага бит. Де, олар эстен баран лох кая бата бата. Хороптар булган кинди туст кинди тустан эстен калдылар дите. Дагестан кийте барда брастырын ыңыр дагыр болар дите. Онтан булган эти Турция кийте мие. Олох бите эгер дала лох. Кисе хатан бар, анди хатан бар, олох аяк тарап бутта ради. Онта кими мие, хезри би мие, онду кете дие. Хезри би мие олох тыны бүпте. Онан була бите кете кыл мүчү шөй бат атак таам баран ди. Оны те атагам уй бата жидди хаям. Дигинен капсагайга индик таарам бе хатты жолган болоттур атак таам баран. Онтан була на жабырынтан күйүн өсө эбинен Россияга же тестары же мет семер кете бит. Оны айсе патапа бу тух те хамара. Холор булрын бети билин не ди. Тустан бүттүм ден ханабыт. Ди онтан отту баран бар жаңга атту жан ди. Айсе патапа бопсе опсайнын Тустута әрі болбаққа өй ғаната олар бұл пағалақ бұдды. Дұлғы баппын дер ұқы күддік. Оны тұтан әрі тұмды табілі ақ, нұчылы тақа сұқалығының ғалуы керен тұстауын дер. Туға дұйбын. Оны тұға әпетінесі ақ, ана әпетінесі сүк-сүк бәкке керен төл өвіне өлебін бұдды. Дәрі күдігі қайылырын, өрепеттерін ауырылымын. Хадара ол ондық толқы Шөйбет дейін. Оны әтті дейі, тұқты дейі, әхем әппі дейін дейі. Қолы бұра, ұл күді тұстыма, құрын тұрыма, ол қарсы оқ, кәлін кәмсіме құрдық, ол үллі дейі бітті. Оны бұл ана әне дейді дейі. Ол үтірірім оқ, білген қолы бұра, кәлін мандың оң бадақпын, оның ғын бадақпын дейін кәмсіме құрды кейсәбін дейді. Ол өте, Заурбек бұғылып дейіні, әмек үстіқ масыр бұтты. Асете бириметтен эти тон килега эми бастыгы кисне бендере аны сетте үскә кенен кибе дә сәтә кылыр дип тора. Тренерләр тохта тох хәрәт дилләр баны һәм бер котторан ярки бу кисеп тәҗә ялак. Түгән дик кәяр. Аның буларна хәлләр атын атын карап патыннан күрде бит. Онтан кине төннән кенән баран эти мин дәш билеге ми олыгы дип бастабыды. Мин дәш биле онны путев кылып тәҗә киттәр. Онтан буларна аны Тарскайга кенән баран Касатни Капрунов финалга кайтты. Де, онна ме олық үшедік тұсты бұды. Онан әтергелі тұқ бар құрақ тейләттен барыттан өтті қаралы ғады. Де, онтан құлы бұр, әтті он келет оң әтер бұлақына сақалар төт сыл ғұрытшу. Ерген турниреттен әтті он келеға медалі ғады бұд, ол иннеттен үрін көміз, күхіл көміз, бұронсы де медалі бағылар әді бұдда. Иті, мен,
урут ле бедеп бенсеттеге ядданы бары 611 бенсеттелер о абилләмә бүтәрҗә конкуренция улап бүтәрҗә кинди кинди батыганнар онта били арасаҗин хәттоң көспүнү кенде ми әлбәтләр батты олох хәттоң хәттоң төт олох 615 улаттыра этерге биттән бир хол бие җәләде билен касатика проно мислеш пола билен айсен патапа осе байновская бар инди әлбәттәре ди Монотно туго эми ханатан хана нада команда капитана Константин Капрунов. Бирок тиги бир күн ине бута. Кызлар паячы ил бута. Мана тренерский штаб эттон келе эки медальга уттам дебит. Хамы карата бире үрүн көмүстен. Аны бире тон бронза медаль. Олок бите ке кая бите атаган бите же. Ата фамилинин иккен бир кеси сатарлар. Фамилинин бир туттук тахтарлар. Туттук тахтар. Эсе аны буланы ким Константин Капрунов таксыбата оле фамин быгылыгай бите. Оно фамин даганы финалга гара таксыкта атади. Олох онтон кегер. Олох ламмара. Касати Капрунов хайда киси бин кисере бит олдар инди. Оте билин эпакын булай. Хаянды финаллыкта атади. Аны булана кыгылах кап капта аман дип тора буда. Сөп билген биге Ленис Пердонов төмүгүн истек кайын. Видео бар. Аны кол бокка. Ол кандидаттан де тоқта болға барық бұд. Олаттар бұд, кіргіттер бұд, тұстыларын түмікті әтілер, ерген түрінгері гар, бұйыл олимпийске сау, оны әпетінестәк, оны хастапты күстәк де, ол дүрдінен екке метәр кәрлі қайда қынылығыны, олаттар кіргіттер күттігілерін. Ата білерге күтті бейге бұл команда бұд, келен сүрді ашуды күтінді екім барын, тоғы етір бейге отыр бұд бәлінді ақтарын күттілер, басынан тұрын екім барын, екейінен төкіл мүтші қаттаттадылар. Қалуыра бейге Лев Павлов бұд, әте ғамзатовы көйен сөбет оны те. Екке күнді тейбәкі дейі күрдік құттырды, кенді көй бұды олар әттіме бұл финалға дейін, қоғар үтінің қай үшігі жеген сөбет әдейін. Чүйтінің қатының финалға дақсын сөбет әдейін. Оның жи күл мүтчі өттін қаттаттатылар ол ағайық ұлыптыр. Бейге бүгін өттін әдер ұлыптыр бұд тұстың үшеті көдөділер де Артем Снепсот та болуын, тепетің өді Лев Павлов та болуын, Айсен Патапа бұл бронзовый медалі бұд ол. Саңа аттыр бұлдай. Саңа аттыр тағысылар бұл бейек ұтын. Олған жауға өрдер дейін өтекім бар ол. Оны тұрын екетін кендерге әрін әуіттен тегім. Онтан бүгінгі күнді ақы, бүгін Никита Хабаров құт, сүтті ашуы, тұстуыны көрдірін, бәтін характерін көрдірін, сағалықтың бастықынан, сүйсібе бескеді, бұл Иван Ерегін күріқті етігер үшместі ол. Бұл мейеттін сүтті еде қанады, бейге тұрғырыт, сүйсібе беске анаматты тейп олай. Деген кене Улхан әрелі берді. Бұл Улхан яғы тұстыр, Улхан аяғына қолаттырғы, сүнді Улхан әрелі берді. Деген әдер олғылыр бары, Улхан оларыме бейгі дағында тұстық күні сәбәп еттен. Әдер олдықтырай. Те самый главный ол, оны тұн әлбәқ ол күріқті егі әте көпседіп әдім, күріқті егі әдіптен. Тәңге тұстар оны тұқайтылыр жоқ. Әбітте, саналары бөғірігі әті, бұл бейгіс дейбет ол болады деген болады. Айсен Патапа тұғынан өзенде? Айсен Патапа бұл бәйтен ұттын үді ашуды көрдерді де қанада, атақ өшестеге көрдері ұттын. Жөні өрдер, атты кенеме ұрқыттыны тұстар еті. Ол көбін білген ұттын өйін-төйін тұпыт көрдік. Бұл ұттын цылақ, сорықтақ, Қайығы жолырдағын көрдірді. Ол не өтті кенеме күріқті елірі көйтіла бұта, мұнда шығысын күріқті елдің көйі бұта, Сақайрын чемпионы болу бұта, оны тұм бұл. Білген ер еңі үш болды. Оны дейір Россия сборына екен бұта мейліған жетейден тек болады. Яғни тұсту қаншысты бұта тұсту көрдік де? Тоғы жетер ұрып көттер бұл кестер болу бұтақ. Россияға дағаны нәр бағыс бет 10 мүлгі қоттар олар әді, бастығы құрыққа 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 Құқтырын керейті дейді? Атта де, бүтін күрді олиын бейті үйреп бұлай. Тұстығы үз қағаны олыр ең олаттар бары құттыру деген әлбәқ егейді дейді тепін барығында. Оны тұнте беге отыр бұд
بالتقوبطاقتر نميت بدن لين خدنا وراتن كمان دلار بيجيتن بودي دوت غلاني ترينر خجمرات قتصال في ميتة وترشيو بودن ريدريتين عتن دوت دلار سيتيلر دتلر بو سخلر وتريدر وترشيو توستار بودن ريدريتين رتا ويريلر دهان يعني تخنان كنلر مي ويريلر ريت وقتن بيجي بو سخلر استولعتة ونجم بليجين كتجوات Эште төлү төкү дүнөн күндү телевизордон көрөтчүлөр, радиодон иштечүлөр, эги тайм аут спортивный бирини агасы бирге көрөштөлөр огот. Халгы биги ириген турнирин туунан кепсетебет. Бүгүн биги студия битигер Александр Пасевский ылдытты. Келбите онтон 2 1 бит 2 сан арагар аны симак тирет деп келди. Төкүндөн. Төкүндөн. Күндү көк экрандын көрөтчүлөр, радиодон иштечүлөр. Жере өрдөр айынан келди. Өрдөр айынан келди. Төр задержка болду. Тон $1 сутка булла ди. Анда то достуну рытыган баратын рытыган барам. Эжеритен ди. Эжеритен барам да дутур. Красноярск айттан келер буга келер хамолот. Жукуске келекте хамолот ти туман болан кой таата ди бир сутка. Анын тренерлер да баллары те, богостор да баллары те ди. Никита Хабаровтай баллары те ди. Кой таан келер анын. Ол эми булланы биги студия бүтүр бүгүн уктур. Болгон биги бүгүн журналисттериңер деп жара. Эң тухана лахалленде бастыгы иригинин болот ди. Андык. Урут ылжачы бүгүн хаддар булган. Билин үлөлү болдан. Андык. Киттен чоон икке хырлакка ого жан узбордан тийип бит. Олонна буллагына токтап бит. Күрөктө хини эле карак битен көрдөк бит. Ондо кие карага хүрдөн майырта. Ото бу атта хуллак тустуктар кайда камнаналары көбөргө кайда тутта каптан такалларын кайда турукка байларын келлерлерин көрөн кие жагайын иси хиттен умаян жарыктаны багаран келерде то билген буллагына үлөхит быхытынан тиен бараммын төрттөрдөн эметтон бәбер опыт багата лан келлемди улахан журналисттер кайда өлөр илдерин аннотта спортсмендер кайда туттан таккан каптан такалларын тон Үнчөй таксыла өлөн оңордубу тикки доллар берини белемнети бит мунуттан спорт таптачыларгар анамыт YouTube каналбытыгар бартын хырдан таардыбыт тонна түгеннен туханаммын бу барар бытыгар бегине өйөбүт тустууну онна спортду сеңерчелерге барга макталтылар бына техим барым мунуттан офсайт тусту карыкпынан көрүбүнен үддәгән уаттар тахымнары үддәбиттен таха бары ондук офсайт төмүккө тийди бит мынатан менде баам көрүбер олондук тусту бир сирге турбат айдан эрере бит онто оттор чөй таксылак тустууну көрдөрдүлөр же онна токти колора ток бар россия лидерлери бар кайта катынылар Шамил Мамедов онна Заурбек Сидаков бар катыбатылар ди осунан курак тийти мүгүн яхандардан алган көрдөк хайдак ханалыгыны бехен сатты келе атон хамы то үрүн болгомто завуругу епке урулунага де кине андай дуга колобура путевка нехиле ытырсан ыллага де онна бириңе турууга кайдагын бу россия болора икки кааланы турдагына кини турууга кайдагын именно бары көрүкпүн барыппыт онда эдер ооттарбы кини кытта кайдак тутуганларын көрүкпүн барыппыт ол баганабыт толбута икки олбу киристе яков павлов наан кулаганды байтарбат атамин көрүбер просто арый опыт тийбекке абрыттарда ондотон теңник киристе алты мөөтөт олору онун ариян түүтүрүн эме олок дебис теңник киристилер олок мандык тең балыгыннага араас төртөгөр калтыркай огус аксааннарда онтонк мунатан бехен сытта келе болоттарбыт эдер ооттарбыт лех павлап александр авилап онна артем слепсов олок үчүгө тустууну көрдөрдүлөр сөөп онтуп олимпийский яхандардан бар антон 6-15 килогаде Гаджумурат арышы деп өрт токтобул кенде бастата. Тогойтер бу олимпиада кенеттен нар хоттор ажы буда. Ди. Ти Шамил Мамедов кодо хоттор буда. Эсе бир Ибрагим онда ме хоттор буда ди. Оне холобора бу бастабатын токти кенала ди. Бу быйыл олимпиада барыды. Каяды питти. Теме хагылым. Китенча хүрбет өт олимпийский хылга бастыга улахан көрөгөттөрүн Гаджумурат арышы деп эреллекти кайталата. Оларын то финалга кини бүтөк сөкүндөлөргө тулга ыгар камигер ыгыллан кайдара тыына быстан кийран барбытыгартан бар астынан кийран барбыта хожайлар кытта кепсетер элбан кийран барбыта онтон мен офсай бээм көрүбүнөн кини тустуутун улаганы уларып бата кабит
Улардым дебете өтте жигине. Жигине улардым ден интервью бар ата ону би олон эмеке тан кордок бит жигине кадда тустар бит де барларын лоон нул аксаандан кыйы бетер лой тегат илэхти кыйы ден. Оларын онну кыйы бата далгат абдул кадыра бу дагына кини бай опуттак болон кыйы дедер ол кинне кадда бар кыйы ен хабата. Оли хента билин 15 литр дара Ибрагим Ибрагим акка кинне тон уже барьер онста жер кейте буллади. Онна Шамир Мамедап кинне тургеннен кыйы дибин. Оннтан Мамедап Ибрагим апетик киттен биддире. Олимпийская түген болары турар, осынан бойыл олимпиада ғылығарды, қолыбыра сүз бірген ұрыққы Токио ғытты бұтаста барын сөп. Қолыбыра арасия құрдық конкуренциялақ, хитге қолыбыра зауыр ұғы еп қайдағына әбе кені барар, арасия да бәме барын сөп. Найфона бәме, седака бәме, бары ондық бары, садулая бәме, сөйсі бәме сәрі қалан қалар. Сөйсі бәме ескеме ондық барықтырын сөп, деп кім білін да ағас тұрар бұлда, оның қолыбыра олық тоғоһон барыһын, сүз барыһын, ону барыһын сөп. Онан булганда диктива айтып берди булган турат. Урук булганда хәм бир ике яһан улар ярты батта. Лидерлар хаксан берилләр тәй. Сәм мәтәм бирим булганда олимпиада һылыгар. Бу олимпийский цикл устата холбара шиде хаттан хатта келлага ди. Зәвур угу яптаган холбара. Ари мәртәбе күтү әтә ди. Оле бу атын җандар холбы елдар бу җана алып, олимпийский һылга келен баракай талам кебестләр ди. Садулла яптаган әтә хүннүләр бит әтә ди. Онтан бирим партайдан келләр ди. Олем балана я әмет тәбәгә гөрәтә булар дип әйтте тренерская штабка. Хаңа булатлар 90 спектр аунтан бил кайтлар мисәк дә баралдыга тиелле була. Аны булай. Сәп атым бу һәр 14 килене улык хаддагай монда. Бу Давид Бая холовара кайтак тусын дә кайтады дигән атыгыз. Ата 14 килегә Ченмен Валиев тагыны уны сөгемәдәй. Разамбек Жамалов. Разамбек Жамалов атын дәүләргә күспиттердән рух хото истәбит. Онны тетен бигергә тилләр дә балалар. Ике лохан лидер хота. Отон ким Сидаков Крэч Илен эми кыттыва кажар ол түйөнгөтөн Давид Баевын финалга кимети Кадим Магомедов де кандай эми тух Баев астандар батылар де Давид Баев тагана тустуута барда кыл мүтчү де барда кыл мүтчү кыл мүтчү кайерде болгон акырды бул сылах обос болор анан кандай эле эми бу уяганга ким бир Сидаковка хайылдыра болу де октолдура болу тоен манды көрдүк жонго уттахана холбар бастыгы дергиге хоттона халыктар Тимур Бужоев олох куандык тууну де ачып тоо деген кинеттен башты басты күнү берди келе аже бута лидер хоттаргар аны сүйүп жылыга күпүлү баран эле деди онуга хоттар онуга дебер гаджиев магамага аны кисет тон төт келе онна исарил косумо бемие мәртәт тууна дә җитәгәр. Гон ул гохтыр хаҗар дә бронзе. Такене дигеннән хәттон кисибдә буллар бадан тахсылахтык тусты өтә дигән күрдем. Кадәр хәттон төккә каракый күрдек. Ну. Элитене натагыннан да тибәтнән уннатта яһана да аны кара күрдек. Алар хәттон бәте баһарны ул бадан хәттон төккә киесте. Ага. Дә агон алтага, агон алтага эми үчүгәй әзергәле әдер җоннар көстәбәтләр, артуны айфоны мен әллахты кайтты. Дә уларын Артур Найфон абдя бастылыга. Анда дугадаганы олимпиадада анда кеди кыр 2 кеги бар. Оно кайдактыгай. Эте ох 2 космический уровень нахтында барлар. Язданыны дагыны, тейлеры дагыны белинге туругунан Артур Найфон ап кайдактыгыны кыр. Достууну көрдөр. Батакине өскөтөн атакуушай достуулага онна бай арсеналлах албастардагы болор кыен хапата. Итинде гон алтта кийлеген мен ки сүрбөстөр ярдыла андойдуга баставы ди. Ибрагимка деп достутун хабилүү көрдүм. Кене буллагына бастыкы эргирге Артур Найфонов катып эспите оларын 5-0 аксаанына кыен эспите. Ол кеннеттен тон Найфонов опытынан баян кыйбыта онна үсүү бут жагыга кимеха Малик Шаваев катын хабриттар бута. Ол гынан багы гон алттага тиб ол Россия чемпионатыгар картыны буккуйон хапта болуп биткен көрдүм. Отогон алтага аман манда көрдүк Дагестан, Осетия, Чечня көрдүк кеннеттен көстүп атага болууда. Бир мәки эдер ол. Вот это Кадиев, это ведь. Вот это.
Onda to Bagayev dağını diginen finalga... Bılırın Bagayev bastı abata bittin. Onda finalga albas onro hatata Nayfona putarı. No Nayfona putlağına kömüşken iti olu. Bağırdan bağlılar elədiler. Hem bir Nayfona mıxatatı kayı battır. Bilin hem bir kini na klasi etergalı kayan barar. Bir nulga da kayıya, bir bilge de kayıya. Onda hem bir barar. Tonduk pa barabula qaddağanan kene onda qolora bit tebel dükke koste bet aki qayirdi son yer bu man arasiya kul dük üstə bir olimpiske sıkıl tutar di bulurun bagayıp külüm gına nihen anda duet yem pravallah istagadi avon alta bilin arasiya hümerde mi qamanda ta qolora putyop qata qolora di sep toğan sette aka yoqqa manda abdullah rashid sadullayev bastıkı Kurakti yetete eşey bitedi anduyduga onu bar güteldirete ki bit qaydaq bolu biremete ahanalar du biter qaydaq du diyen. Otun oluq alalaqtik tağasta di finalga onu qaydda. Otun sadulayap tutta qatta hıcjara dağını körege bitte olu bastıgı jaqap sığıttan taqsırır. Oluq külü yöre oluq tühün mesesan baran bitte. Тутта осаны шобаты тоғында. Оны бәдік көттір ата ата же. Білікінде бар бұл білді шөйбін ген. Қағыты қағыты кейлер ата же. Түтті балақ бұрағылыры қағыты көттірді. Кәшір қағылаты қай ата же. Осаны шобаты тоғында. Вере көтті тоғында бұтты. Олар әте финалға әте Шамиль Мұсаев қақырдық балыдда қос түген бұл бұта же. Төт балақ. Дагестан тирендері көлігілік ылады хабарымын балақтары же. Атан кейбеті болдылар енді балық ықтырады же. Төт балын көтті. Оны екі балы бей біттері же. Екілі балы бей біттері. Onda ki, Kamsan'ı da kendi elbette göbeğe davet ağa dair bulun diye hemen ben. Onu ultrabar battır evet. Kim daha ne dispet ağa diye? Samim bu sahip de dispet ağa tereyi dedi. Atı hiri, manı kadar olur o sadece. Atı hiri kore. Değe bahsin diye. Bağrı bağrı. Oli hiri kalsı oğuk ayağı bu Nar, Dagestanlar eti yerler. Kerem de doğuk hadi. Söyüp ondan, ha mayda Тренерлер тебелер хендер яхандар сүсүп бес болар. Олох дети билал махап кенеттен бин де холо бараста бир де лидер хок бу яханга. Хайда кана лыгыт иде. То мен тидде тият те арабия такыбутын кенне көрөлөрөмүн үрдан сохуй бутум. Мен холо бара 34 кеше сүсүрбө бес киле кисе жем мен түлбат да баттатан көрбөтөм бул аже. Абышна кенне сүрбатча сүрбек кейин бул ачылат. Бир манна улланы 34 кеше Onda da siyetka ikket tüger olimpiyada da gittu bir bağıstır bağlıları, anda da prizörleri de bağlıları. Nurtan bu mandık üstak sastavka kim bastırın ki bu kinler takıqtara diyen havalan ebbet ede ulan. Anu kizir yiptir finalga takı bütler miyak soğuk çöte. Oğuzetler bu küstak olatır kıydılara. Kıtay bar, den jüvey. Den jüvey, hulavreti eder Zelma Khanı'kı yara bu jana abdım ben. Onu kıydı Andara tüger kartını baratın kim ulartı kemerova astapa senyuk. Бастыгы кергерге сүсүрбө бес киле лидердан кайталан такыбыта Храмикова бастыгы кергерге кайбыта Белоруссия онда кин кемера кайбыта Би даны ники тебе деме хартыны бу куйда бола Чи бол тер кайтлата Дагестан ол кайбыта Турсия ул аха Дере билген Канчы Мурат гатсала биги Российская Федерация сүмүр деме хамандын сүрүн тренери ханат истекен хакалар хака туступтары кайдак туступтарын туна ханат истекен Выступление якутских борцов. Кого-нибудь можете выделить? Ну, я, во-первых, хочу выделить и отметить тренерскую работу. Она видна. И то, что показали ребята здесь результат. Да, не было золотых медалей, но ребята со сравнением прошлым годом очень хорошо прибавили. Это говорит о том, что есть хорошая положительная динамика, есть прогресс, есть рост. И ребята выступили, да, и в 70 килограмм, да, потом призером стал, и 125 там Хабаров показал. Такую очень, не скажу, что... такую каскад приемов, да, там, зрелищную борьбу. Но я хочу отметить те мужские качества, тот дух, характер, волю к победе. Я бы ему золотую медаль дал. И за выход в финал у него тоже была спорная там ситуация. Я думаю, зрители оценят этот момент, эту ситуацию, где, ведя 1-0, и он был атакующим еще, там, то есть активно ему балл другому дали за пассивность ему. То есть я, как бы, мое мнение, что такого не было. Но факт есть так, ладно, это судейские там были решения.
Но то, что он показал здесь, продемонстрировал борцовский, бойцовский дух, это факт. И, естественно, заслуженно взял свою первую медаль на таком турнире. Я думаю, еще там есть работать, и я думаю, он может и первым стать. Поэтому, опять-таки же, нужно работать и стремиться к победе. А так, в целом, очень многие остались без медалей, но в целом хорошую борьбу показали. То есть они на сегодняшний день конкурентоспособны, что очень важно, да, там, для того, чтобы завтрашний день, да, они могли уже бороться за медали. То есть нет такого сильного разрыва уровня, что там они где-то по 10-0 проигрывают. Нет, они на равных боролись с лидерами. Это говорит о том, что ребята имеют потенциал, перспективу, и просто так же, как работали, так же нужно работать. Дети курдук беги сюрин тренер был. Россия сюмер дима команда сюрин тренера. Хаджимрат гатсалап ханат итигит кини то саха тустуктарын кайгата айбили бар дир кини бейтем ие сюбетнен тренер консультанттан үлөлий дибута бехе онан була тустуктары барларын билер. Онда Хаджимрат гатсалап кими Сергини ми белитенет бите. Сергини Сергин билген асит ягылар ди. Жертин алар. Onun kini bulunduğu yeri için şampiyonu kayan elbette kini sahip olan ama yani finalda bu takar ele tam keskinlik tutunu gördüm bide. Diye bir gün bir tahta bul, tüet müte hani ne bud, o kanyetten kapsetti bitin salgı bud. Şimdi gördüğüm gününden gündüz karaciler, gündüz teçiler, biriki time out partide birini karıştırdılar gud, biriki bugün. Иван Ерігін атынан Роттар екенің турнир түбіктерін үрталары бұд. Студияға спортивный журналистар Александр Пасельский, онына Семак Терентьев. Кепсиіп селер олар, де, аны легендердер бұдын үртыққа. Де, бұйыл олимпийский сау, оның қас кейде олимпиада күттен сөбейде. Әлбәқ кей, қолыр білбәтті білген, қас легендерді ақпыты, өсті қас кей күттен сөбейде, әбей кейген сөбейде. Қолыр білген, ары онап келенер әден. Андрей Аронов мирный вола, то он все такие лягтерге. Кыргызстан. Кыргызстан, да, был бы чемпион, да? Бар болла, Кыргызстан, там, аял лазер бар, все кем не хвалит, это? Бехен все такие лага Ариан Тютрин, он на кем Владимир Егоров. Ага, он на, так, тухтан, да? Йоргос Кривин, Алтон Беске, Йоргио Каргап, Алтон Беске. Австралия. Все кем бары, он на... Виктор Асадин, Виктор Асадин, это он тут. Эй, а я был Любский, Таджикистан, да, биосетте, потому что кое-что, да. Документы, толлору, толлору, на то старба. Он вот он, нынек, хомьон таран, тахан дахахин. Барлар. Это осол, путевка хин, бухасатон. Эрге хоус, күндер жылдар, юнелдері болу, да, тусту, сугурячилері. Сюмедди курақтары бары балом талақты көрөп. Хастап, олыс күстях, Азия, бастан континенттерден болар, де? Азия, Океания, Африка, Европа. Амы тон улхан шастах кимди? Георгий Окроков. Блин, Океания басты деп та, анан булар экистен басты нада. Урутнар он уга кайтылыр та, де? Анан бири урук кудун кудун катылган нада, ана аны булар яны лаппыт. Урут бүн хетта дустары пулдана билген 6-15ке кисер. Он 6-15ке кисер мастабы деп атасбыкка. Намнага. Тонна анда ту Күрегар гаджели епкен ха ну күскә байтара дип әйтәдеге. 5 бирге булды да. Нуга. Анан булганы ул бу тере нәбез сөй бир Алексей Дикрас аптыбыл видео та бар әте. Мен тимер хачай дип әйтәдә. Анан булганы күһүн уон әбен ди олимпиадага күттән нада. Анан олимпиада пьёвка ламаны сөй олимпиада булар кемигәр сөй тулдан кабулдан турган нада ди. Нук пакетте 14 килога азиаскат борга Виктор Садинга Еще утр, Эвелин Бендер был там, Узбекистан там, Ким Арзамбек Жамалов тянул там биреме, Россия чалхай, Сулуга дихая была вот там, Эдеркен ула, травма травма какие-то для России там, а я то ракатта была вот там. А ну там Узбекистан там, кем брал Эвелин Бендер? А ну он Бекзот Абдурахманов тянул мне бир. Ерегин бастым бега вот там. Бастым бега, Ерегин турнирин бастым бега. Он хамы технар кем, Ильяс Бигбулатов мне бивар. Бигбулатов мне бивар. Ну, Верхан Балгенде. Холобра Узбекистанга, эти Али Хадар сапте ол көспіте, әрі-әрі
тият та хотла аллади. Узбекистан чемпионаты кытты бата болия, олимпиада сүз бүлгә бар батты этәлләр, тоҗете. Узбекистанда кай бапларды, олимпиада ту хок булади. Бебитте ул бут. Кине хаган тустары диген хана үскәләди. Ул һәм аны дөнүзләргә ми хаям күрә халады була. Сыймайдан ди. Аллах утарсачылақ те Магомед Евлоев. Евлоев. Эти былырын Европаға, Азияға, азиатская дүңгер көн аны дөк итте бу да. Әбе былырын бачалага көчүп кете, ол булган келбей олимпиада көрө хаята аҗы батта хана хаҗар булды. Ул гүнүн баран Евлоев улахан сети ите көгә пока батта. Те официальный стартапга барды хотто хотто роҗер. Тон тоқ парын бартын билген тоқ пара бу чемпионат Таджикистана. Эдер ул, оның төсі бар. Төтті бесті ол әдер әте, әлі сәдетті. Ол ең бұл ғана қиы қанады. Бұл оның не болар де, Таджикистан чемпионаты. Оның бұл ғана әпетнестәк үйдер болылар. Оттан бұл ғана құлын тұтар үйгі аны Европа, Азия сүйбердей құрақты едер болы. Олимпиада сүйбердей, оттан тұта Россия болықтағы әте. Көмүртүстү болуп улана Дагестандар кайы жалар батта. Көрөрү. Көрөрү жалар. Биюрумна ачыкты жеркен бип болар ди. Анастан кайдак баарны ылыналдара билден көстөн хер баккан экен. Андык. Билген булган биги легендерде бит туда. Истек кайын Жуматай Шубаевтен бу Белоруссия үтөлөк тренери ханата кеде буларда биги болоттар бүн алыш жүдү билер кеделерге те үлләр. Истек кайын. Выступали на юридическом турнире три белоруса с рекурсными корнями. Да. Андрей Бекренёв, Ариан Тютрин, Нюргун Скрябин, да? Как оцените выступление? Оценим выступление. Ну, начнем с того, с Нюргуна Скрябина. Вы знаете, буквально недавно он выиграл гран-при. Александр Медведь здорово отборолся. Конечно, у нас были небольшие проблемки перед выездом. Почему я, вот, например, вам даю интервью? Потому что у нас многие в команде болеют перед сборами. Но есть свои нюансы, есть свои моменты. Поэтому, ну, это одно из вариантов, что это повлияло на выступление. Ну и, конечно же, есть адаптация плюс часовой пояс. Ну, Нюргуна Владимировича мы верим. Будем готовиться, будем надеяться, что он возьмет все-таки олимпийскую лицензию и будет дальше бороться. Что касается Андрея Дмитриевича Бекренева, парень он поиграл неплохому, который в конце стал бронзовым, но по борьбе вы видели, что он его хорошо выигрывал, как-то получилось, что может быть чуть-чуть акклиматизация, может быть чуть-чуть то, что он сказал, что он до этого переболел. Я думаю, что вот это факторы, что почему такое выступление. Но на Андрея мы рассчитываем. Впереди у нас буквально через 2 недели чемпионат Европы. После этого старта, я думаю, буквально завтра мы заезжаем на Олимпийскую базу ставки на сборы и будем объявлять состав. Андрей Бекренев является одним из кандидатов поездки на чемпионат Европы. Что касается Тютрина Арианы Иннокентьевича, то это боец, вы сами все видели. Программу он выполнил полгода бессоревновательной практики. Плюс 3 месяца он вообще не тренировался, была травма ребра, мы его берегли. И здесь он достойно выступил. Значит, на сегодняшний день он выступил достойно, провел 5 поединков. За Уром Угуевым, конечно, там был счет 2-1. Как нам объясняли новые правила, я тактически не должен был этот кубик кидать, но спортсмен попросил, потому что там обоюдный выход был, а так был бы счет 2-1, и еще Ариан оставался. Но я считаю, что после полугодичного перерыва Ариан выступил достойно, и, конечно же, он борец номер один в сборной Белоруссии. Сейчас будем тоже сидеть, разбирать, анализировать схватки. Может быть даже быть такой вариант, что как, чтобы пробороться, мы ему дадим чемпионат Европы. Это как один из вариантов, чтобы перед лицензионным турниром он набрал боевые схватки. То, что он 5 схваток проборолся, ему еще не хватает еще одни соревнования.
Дәйде еттігет, Жұматай Шубаевтен белгілісін өте өләқтерен елі, онында Иван Емковский тек кім ләйтші де болар. Сәп, Иван Емковский сүрін тренер, жанкәл бәтә қатты әйті, осында Белорусия қаманды тәрі тұқты еті. Бары тұмны бұттар әті, вирус бар дейін дейін біті, онында әті, Нюргуны мен оның ким Ариан Тютерин тусту ба тағы әттігі болды дейді, онына ойығын тоғдығы дейді. Оның ем болдана Европа қайады қыттықтырына ата дейді де. Барларын қытындары қолдық әтті, отын Епковский бәрі болды дейді. Сөп, оның болдана Европаға бұқытыру болары, бұйға болар дейді. Оның кімін қыттықтырын сөбі, әй ана атығыр. Отын Владимир Егоров қыттыры болы, кенде бұл ол құдық Македония чемпионаты бастады, отын да бастығыр бітті. Онында қазыз түгілі бастады болы, барын тоқара бастығы жер. Алтыс. Бұдышлы еғамеге. Онында онында үйте немескай клубный чемпионатқа әме алтыс түгілі бастады. Оны тұхен әме жырықтағы жер дейқы сөп болы бітті. Ондық ба. Сөп, Жұматай Шубаев, шы байдық қайаты барыларын, аны отчыстыларын әме білері бітті. Ариян әне кентевіш дейтірсің, соғы әйтті бәді. Сөп, онан бұл идеяқтары демет әрін әбіт, соқу ағына оқ дегенен балығынне осайды. Сәттен ғамы қайып біттен Николай Ахлопков, онына Эдуард Григорьев күтті баттар де. Әлбәқке екенлері кәтіспеті болу, Николай Ахлопков бүйен сәтті түйірер үйден бар әті, Эдуард Григорьев 6-15-ке күйір үйден бар әті, де оны олимпиадалы тейбәтілер екен. Олеген бұлдағында ханағы түспет, олының бар атын легендерлеріме бар болылар бейі. Әбілден бері. Әбілден бері. Дуыры келен бейін үлілі хиджалар. Кем Эдуард Григорьев тренерскі штабқа бар, ақайрын кенер, онтон Николай Кристияққа, тоқа Білючанға бар. Бүрін Айсен Патаба өтті де, артуыры күтті, мен күтті кем үлілі әрдеті де, Эдуард Григорьев. Ол ата Айсеннің ұқса үлілі әлі бұл, көбергі. Олым еш көй, Европа призері әлбі қабері тен сөп. Сөп, оның бұл олимпиада бұл бұл интернетедік барар, Россиялары, оның Белорусиялары, Конголь атақтарына де бейеқа күттір болаттар балылар. Андрей Бекүрінеуі бар әтелдері болу, кенде қаябатай ден, тоға кенде әппі әкеттілдері болу, кенде 6-11-ге күттір де, оның яғанын ұларықтар ғана атақ оқ. Бұл болғаны бағар тоқ болу дейділер де, әме олимпиадаға келбәт яғандарға түйет, яғанға тұспа аңды дүшін пенаты болу дейділер, тоға ұрып болу бұда дей. Олимпийский висар. Ким? Андрей Бекүрінеу бар болар, онына ағыла бар олимпийский яғандар. Кем әрі көйен сөп болар, қолы бұра? Олимпиада қыт кейбет ашанлар бөтте, қолы бұра көк орқып та түйерен сөп, 6-11-ге. Арасадин да әтті оңға күттен сөп. Бұл тейділдер ден бастан. Тейінді баран күттен баранлар әмек кейсіқтен сөп болар. Олығы Икеде курақты екі тіқтерін сөп. Олимпиада месті ләхен баландар. Бәрі сәттәттен 6-11-ге таққан бері қтарын қаппа. Хаджи Алиевен қолы бұр. Бұтты. Бәрі сәтті олимпиадылар, онына 6-11-ге. Анды дүйім. Онын болы, тоқ болы ажай. Бұл ел болы, анды үйді чемпионы, олимпийский чемпион болар күхт бар. Де, олаттарға. Барата бәйлерін ерейлерігер. Сөп, анды болы, Россия чемпионатын баракеті әлілер манна. Москваға де, Москваға нетерәлі хеге болар болды. Урут болғана 2016 ғылаққа өдіргіп болу, манна болу бұда, Жүгүскайға де, 2012 ғылаққа Санкт-Петербурға. Онан болғана, олық атаргалы өттің ағанына, ғылаққа ғыла, олық атын ауырала. Олық атын. Залға келен істаққа олық бұдды. Түн олық, қаз білдіге туға. Осыған қайда ғара жікті бағы, тұрықтақ болыр залы. Онда бар журналист долғы ерде бе. Онда бұл сөндіріп болады. Онда қанды көрі еңіндерге қолы бұра кімде ағыра көңілетен қызымдар баттар де. Қолы бұра бесік күдігі қолынды кім бұттыра, Садулаев онды кім бұттыра де. Онда ағылар бары қолы бұра атының еңіңге бастағы үшіндер көрбіп бәрі баралары біт. Хем бір. Олы ең бұлана ұлы сәпетін әсті ақырақты кім бағара қолы бұра бастағы барын сөп. Үші көпсетей ләк болғаны. Бір кейтікі ең бұл батаға біт ұлғандық. Бастағы бұттар
холора бу битек бу хибе мирис үйене олан көрдө хаҗи анан булган улук эпетнесте хурак тие анда хаянда баланы мебе иһеме үлүлү булак хатти анда барык тахпыт да булаңы келдер биппит бастыкы республика тагыр үлеп тутта таңга аста анда то ток кайдаган билен эсигине агытын билдек битти алын дина манна нороттар келлана турнирдерге жебите руп тур өрөгө спор компескар тах билен уже улахан спорт комплекстарга кайдагы үлелири ин барытна то баарсан опыт аны ыскыттан билер билерди тиер булак ашан үчүн онтон курак тийлери быйыл элбак бай курак тийман болор бит дальний восток судена гарасия этине кетет кеп чыккан ато обсенен сас чугатагана неделе ай теңинен арас мунутта гаже курак тийбети болор ато билин отурубу аяк эки неленен алдыра бестеакка дальний восток чемпионаты болор Онда мен оннотон Россия апка путевкалар ойнолор. Улан-Жонга. Онтон болоттор бу таны хүбө үстерди Улан-Удага бараллар. Оно таны атын мен бем түзбөй. Хүбө бий деп эме болор Дальний Востокунда. Хүбө бий деп. Икки дох. Аны Азия олоргар сүбөддир көк тейлер айты. Осколо олорор эме утлага тороллар. Онда мен туунан тух дей кап. Оннук төкөк тейл бах. Оно тахамай кете бидде тязи. Тези олор. Сөп, онан буллана биреме атын этергелы тух була. Игин биреме атын булангыт манда кәрбе кетер. Барга мактау, оны эхе быйыл улы сәбәк хурахты бар, ди. Онан буллана үлегатер дүктер дүксетилери, аны катанак дорубыены, дорубыялар буллага үлеген бир этергелы көстер гөр була эхе. Сөп, күндү истәчләр, күндү көрәчләр, мадан биге бири биттүмүктәнәр. Онна тун тох пар була тиркисилерин барытын беги сага дөрәйтнәр компания Telegram каналы, YouTube каналы уппут. Онан булана кирен дуга якорын. Онна тун болар курак тиелери барытын мен интекүрдүгә мен хырдада турак бут. Чөл дөрәвай булон, онна аны скефирге беге мен интелигене җаны агылык бут, аны ске эфирге беге ха нуро телеканал класта спор мастер Советский Союз ди. Михаил Протопов галдиттыга. Аха, онан булана кәтәһә күрен. Чөл дөрәвай булон, аны скефирге кеше халил.